nan di ayunyo kalinan ganti nan babarika kabengan are lasi losio ikda mangasa bisonan manusu di hulu hati antara soramu sakit di luar dapat dikusu padiang di dalam jo apong kadibuju barambui baangin sarugo luluh denai demaninyo kato ko oma mungkin dapat dan hadang ia tanang malahan mengaramkan di dena bapangtang mau kai janji di urang sumpah nan balang kabi bapisa bukan yo kehendak hati habis kasih dekan nai harago diri mangasa bisonan manusu di hulu hati antara soramu sakit di luar dapat dikusu padiang di dalam jo apong kadibuju barambui baangin sarugo luluh denai demaninyo kato ko oma mungkin dapat dan hadang ia tanang malahan mengaramkan di dena bapangtang mau kai janji di urang sumpah nan balang kami bapisa bukan yo kehendak hati habis kasih dekan nai harago diri bapisa bukan yo hati habis kasih dekan nai harago diri Manda
sangsara diri. Mande indah sadapa rusuhnya hati saja bapali ukiran mia badan sangsara ditimpu malam. Indah terasa titian lapu bakeh dan lalu. Indah disangka titi baraku dari sangulo. Bakeh nyorasu kok lai buli kebasi tumpu pada ilahi tolong diriku lapekan maro. Mane tampuangkan tangan tadakan jari. Di dalam korong lan salingkah dalam